Aïe, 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 pauvre Jean-Luc. Eh, on a applaudi bien fort, là. Vous avez déjà vu des morceaux de barbac qui giclent partout, c'est le moment. Parce qu'il est un peu couillon, il vient de manger un couscous. Que vous avez des pelles pour ramasser les morceaux après. Ouais, bravo. Allez, montre-nous là. Hey, impeccable. Jean-Luc, ça va? Ce soir, je vous dis pas les rouleaux de sécu qui vont passer. Hein. Ça va niquer le pied là. Impeccable, on a fait la peau.